Hay días en los que me gusta la lluvia, saltar, bailar, jugar con ella. Mi amigo de papel y tiza también salió conmigo, pero cuando menos me di cuenta, la lluvia lo estaba deshaciendo, entonces ya no fue tan divertido. De nuevo volví a bailar y jugar sola. A veces hay lluvias y tormentas que nos quieren asustar con sus truenos y relámpagos y que nos quieren hacer sentir tristes y quitarnos las ganas de jugar y crear. Pero no por eso debemos de dejar de hacerlo, porque incluso la lluvia ayuda a que las semillitas de nuestra imaginación crezcan.